Merhaba, ben Melike. Bugün biraz uzun bir sohbet için buradayız. Son zamanlarda kafamı kurcalayan bir soru var ve artık bunu daha fazla içimde tutamayacağım. Sizinle paylaşmam lazım. Sorum şu: ne zamandan beri nasılsın sorusunun cevabını kendimize değil de bileğimizdeki, parmağımızdaki cihaza sorar olduk. Hiç fark ettiniz mi? Sabah uyanıyorsunuz. Aslında fena değilsiniz. Biraz yorgunluk var belki. Ama gün taşınabilir bir enerjide. Sonra telefonunuza uzanıyorsunuz ve bir bakıyorsunuz ki uyku skorunuz 62. Ve o an bir şey değişiyor. Az önce idare eder bir şekilde uyandığınız sabah birdenbire kötü bir gecenin sabahı haline geliyor. Omuzlarınız biraz daha düşüyor, kahveye biraz daha muhtaç hale geliyorsunuz. Oysa beden aynı beden, yatak aynı yatak, değişen tek şey sayı. Ben bu anı çok düşünüyorum son aylarda. Çünkü o 2 saniyelik ekran anı aslında çok daha büyük bir hikayenin parçası. Sağlığın bir his olmaktan çıkıp bir performans haline dönüşmesi çünkü bu. Ve bu hikayenin özellikle de kadınlar için hiç de masum olmayan bir alt metni var. Videonun hemen başında söylemek istiyorum. Bu bir cihazlarınızı çöpe atın videosu konuşması değil. Teknoloji düşmanlığı hiç değil. Ben de yıllardır takıyorum aynı cihazları çünkü kullanıyorum. Bu konuşmanın bir kısmı kendi hesaplaşmam aslında. Bugün yapmak istediğim şey bir görme biçimi denemesi. Ölçtüğümüz şeyin bize ne yaptığına ve bu yükün neden herkesin omuzuna eşit şekilde binmediğine birlikte bakmak istiyorum. Eğer hazırsanız çayınızı, kahvenizi alın, gelin oturun. Çünkü başlıyoruz. Eminim siz de tanıyorsunuzdur bu hayatı. Parmakta uykuyu izleyen bir yüzük, bileğinizde kalp atışınızı takip eden bir saat, telefonunuzda adımlarınızı sayan, döngünüzü izleyen, su içmenizi hatırlatan, meditasyon serisini kaydeden uygulamalarınız, sabahları adeta bir hazırlık skoru ile uyanıyoruz. Cihazımız bize bugün ne kadar hazır uyandığımızı söylüyor. Sanki bugün bir maç ve biz de sahaya çıkan, form durumu açıklanan sporcular gibiyiz. Biliyorum bu cihazların hiçbirini kötü bir niyetle almadınız. Çünkü ben de öyle almadım. Bu araçlar hayatımıza hep iyi bir cümleyle giriyor. Kendimi daha iyi tanımak istiyorum, uykuma dikkat etmek istiyorum, bedenimi dinlemek istiyorum. Kulağa öz şefkat gibi geliyor. Bir tür modern öz bakım gibi. Bir süre sonra işler değişmeye başlıyor. Kendini dinlemek sessizce yerini denetlemeye bırakıyor. O gün adım sayarınız çalışmıyorsa eğer yürüyüşünüz tam sayılmıyor gibi hissediyorsunuz. Uyku artık dinlenmek için değil de sabahki skoru kurtarmak için. İyi geçmesi gereken bir sınav gibi. Dinlenmek gününüzün birebir ölçütü var. Eğer toparlanma skorunuz düşükse dinlenmeyi beceremediniz demek. Bir arkadaşla buluşmaya gittiğinizi farz edin. O sırada saatiniz titriyor. Diyor ki ayağa kalkma vakti. Sohbet orada, bedeniniz orada ama bir yerde görünmeyen bir karne dolduruluyor. Şu anı siz de yaşadınız mı? Saatinizi evde unuttunuz diyelim ya da şarjı bitti ve o gün attığınız adımlar sanki hiç atılmamış gibi. Bedeniniz orada, döktüğünüz ter orada, nefes nefese çıktığınız yokuşlar da orada. Ama kayıt yoksa emek de yok gibi. Hafif bir eksiklik ve haksızlık duygusu oluyor. Gün boşa gitti duygusu. İşte bu his, bu duygu bugün konuşmak istediğim şeyin kalbini oluşturuyor. Çünkü bir deneyimin gerçekliğini kayda bağladığımız an bir eşiği geçmiş oluyoruz. Yaşamaktan performansa geçiyoruz. Bir de seriler var. O küçük masum görünen kelime, seri, 30 gün üst üste meditasyon, 100 gün üst üste 10.000 adım atma. Uygulamalar bunu bilerek yapıyorlar elbette. Kesintisiz zincir insan zihninin en zor kırdığı şeylerden birisi. Bir noktadan sonra tuhaf bir yer değiştirme oluyor. Ne oluyor biliyor musun? Meditasyonu artık sakinleşmek için değil, seriyi bozmamak için yapmaya başlıyorsunuz. Yani iç huzur pratiği bir tür borç ödemeye dönüşüyor. Gecenin 11'inde uykulu gözlerle telefonun başında o 10 dakikayı doldurmak. Bir düşünün. Sakinleşme egzersizinin kendisi bir stres kaynağı haline geliyor. Kendime uzun süre şu soruyu sordum. Bunda bu kadar rahatsız edici olan ne? Sonuçta hepsi iyi alışkanlıklar. Yürümek iyi, meditasyon iyi, uyku iyi. Yani bu aracın bizi iyi şeylere itmesinde ne gibi bir sakınca olabilir? Sakınca sanırım şurada. İyi şeyler dışsal bir onaya bağlandığında
karakter değişiyor. Yürüyüş bir sayı üretmediğinde değersizleşiyorsa artık yürüyüş değildir, bir veri üretimidir. Uyku sabahki nota endeksli ise artık dinlenmek değildir. Yarınki değerlendirmenin ham maddesidir. Deneyim kendisi için yaşanan bir şey olmaktan çıkıp kanıta dönüşüyor. Ve kanıta dönüşen her şey gibi yaşandığı anda değil de kaydedildiği anda gerçek sayılıyor. Bunu en net gördüğüm yer insanların skorlarından bahsediş biçimi. Dikkat ederseniz artık hiç kimse iyi uyudum demiyor. 87 aldım diyor. Sanki gece boyunca sınava girilmiş de sonuç alınmış gibi. Dil her zamanki gibi dönüşü bizden önce itiraf ediyor. Bunun da bir tarihi var ve düşündüğünüzden çok daha kısa. 2000'li yılların sonlarında Wired dergisi çevresinden iki isim, Gary Wolf ve Kevin Kelly, kendilerine Quantified Self adını verdikleri bir küçük topluluk oluşturuyorlar. Sloganları da neredeyse felsefi. Diyorlar ki sayılar yoluyla özbilgi. Başlangıçta bu bir avuç meraklının işiydi aslında. Kendi uykusunu, kafeinini, ruh halini, kan değerlerini tablolara döken insanlardan bahsediyorum. Kendi üzerlerinde yaptıkları bir amatör bilim gibi. İçinde tuhaf bir masumiyet bile vardı. Sokrates'in kendini bil çağrısının elektronik tablo versiyonu gibi düşünebilirsiniz. Sonra teknoloji daha ulaşılabilir hale geliyor, küçülüyor ve bu önemli tabii ki güzelleşiyor. Bu sensörler önce bileklere, sonra parmaklara, sonra kulaklara yerleşiyor. 15 yıl gibi bir sürede bir avuç meraklı insanın hobisi milyonlarca insanın sabah rutinine dönüşüyor. Bugün öz ölçüm bir alt kültür değil, varsayılan bir yaşam biçimi haline geldi. Ölçmeyen açıklama borçlu olan taraf. Bu arada tasarımcı gözüyle de bazı şeylerden bahsetmeden geçemeyeceğim. Bu cihazların nasıl göründüğüne hiç dikkat ettiniz mi? Tıbbi bir alet gibi görünmüyorlar. Mücevher gibi görünüyorlar. Üzerinizde gezdirmeye değer ürünler şeklinde tasarlanmışlar. Mat titanyum, işte fırçalanmış çelik, İskandinav sadeliğinde ambalajlar, fısıltıyla konuşulan reklam filmleri. Bir uyku takip yüzüğü vitrinde bir alyansla yan yana dursa yadırganmaz. Ve bu bir tesadüf değil tabii ki. Bu tasarımın ta kendisi. Ölçümün bu kadar hızlı hayatımıza yerleşmesinde mühendislik kadar estetiğinde payı var tabii ki. Lüksün görsel dili, sadelik, dinginlik, az ama öz burada bir tür Truva atı gibi çalıştı. Ama asıl dönüşüm cihazlarda olmadı, anlamda oldu. Wellness kelimesini bir düşünelim. Bir zamanlar bu kelime gevşemeyi çağrıştırıyordu. Bir spa, bir masaj, bir sessizlik, hatta bir hafta sonu kaçama hissetmekle ilgiliydi. İyi hissetmek, hafiflemek, kendine dönmek. Bugün aynı kelime bambaşka şeyleri çağrıştırıyor. Protokoller, takviye listeleri, sabah rutini videoları, soğuk duş kronometreleri. Wellness dinlenmenin adıyken birdenbire performansın adı oldu. Ve bunu hiç kimse fark etmeden yaptı. İki araştırmacı var. Carl Kettlestorm ve Andre Spicer. Bu iki araştırmacı bu dönüşüme yıllar önce şu ismi vermişler. Wellness sendromu. Söyledikleri ise özünde şu. Sağlıklı olmak bir tercih olmaktan çıktı, ahlaki bir buyruğa dönüştü. Artık iyi hissetmek yetmiyor. Bu iyi olma halini, iyi hissetme halini sergilemek, sürdürmek ve kanıtlamak gerekiyor. Ve bu buyruğun gölgesinde de sağlıksızlık giderek bir talihsizlik gibi değil de bir karakter kusuru olarak okunmaya başlıyor. Kendine yeterince bakmamış olmanın kanıtı gibi. Bu buyruğun kurumsallaştığı yerler de var. Mesela iş yerleri, kurumsal içi adım yarışmaları, wellness uygulamalarıyla gelen yan haklar, sağlıklı yaşam verilerine bağlanan sigorta indirimleri. Kağıt üstünde hepsi jest olarak görünüyor. Çalışanlarımıza değer veriyoruz diyorlar. Ama yakından bakınca başka şeyler de görünüyor. Sağlık işverene sunulan bir performans göstergesine dönüşüyor. Formda çalışan kendini yönetebilen bir çalışan. Kendini yönetebilen de işi yönetebilir. Ve böylece spor salonu ofisin bir uzantısı haline geliyor. Kettlestorm'la Spicer'ın işaret ettiği nokta aslında tam burası. Wellness çalışma hayatının yükünü hafifletmiyor. O yükün sorumluluğunu kurumdan alıp bireye yüklüyor. Tükendiyseniz eğer sistem sizi tüketmemiştir. Siz kendinize iyi bakamamışsınızdır demek oluyor bu. Nefes uygulamanız vardı. Kullansaydınız, kullanmadınız. Bu noktada artık bu kanalı takip edenlerin yakından tanıdığı bir kişiden söz etmem gerekiyor. Yongchul Han. Han, yorgunluk toplumunda modern hayatın belki de en rahatsız edici teşhisini koyuyor. Eski disiplin toplumlarında komut dışarıdan geliyordu. Yapmalısın diyorlardı. Yasaklar vardı, kurallar vardı, gözetleyenler vardı. Bugünün performans toplumundaysa komut içeriden geliyor. Yapabilirsin diyor. Kulağa özgürlük gibi gelen bu cümle Han'a göre daha yorucu bir tahakküm biçimi.
Çünkü patron artık dışarıda değil, içimizde. Kendi kendimizin işvereni, kendi kendimizin denetçisi olduk. Ve kendi kendini sömüren insan sömürüldüğünün farkında değildir. Çünkü bunu özgürlük zannediyordur. Şimdi bu cümleyi bileğimizdeki cihazla yan yana koyun. Kimse bizi zorlamıyor. Hiçbir kurum sabah kalkıp skoruna bakacaksın demiyor. Biz istiyoruz. Kendi paramızla gidip alıyoruz o cihazları. Kendi rızamızla takıyoruz. Hem de büyük hevesle takıyoruz. Han'ın psikopolitikada işaret ettiği şey tam olarak bu. Sayının, verinin, kendi kendini izlemenin yepyeni bir yönetim biçimine dönüşmesi. En etkili iktidar size iktidar gibi görünmeyen iktidardır. Bir yüzük gibi görünür mesela. Zarif, hafif, titanyum. Bir kayışın içinde sağlık kelimesi sessizce anlamını değiştirdi. Eskiden sağlık büyük ölçüde bir yokluk haliydi. Hasta olmamak. Ağrı yoksa, ateş yoksa, doktor bir şey bulmadıysa sağlıklı oluyordunuz. Sağlık hayatın zemini gibiydi. Üzerinde duruyorsunuz ama sürekli düşünmüyorsunuz bunu. Bugünse sağlık bir zemin değil, bir zirve oldu. Ulaşılacak, korunacak, sürekli üzerinde çalışılacak bir hedef haline geldi. Sağlıklı olmak yetmiyor artık. Daha sağlıklı olmak gerekiyor. Optimizasyonun matematiği de bu. %100 diye bir şey tanımıyor. Her skorun üstünde bir skor vardır. Her protokolün üstünde bir protokol vardır. Ve sonu olmayan bir hedefe koşan insan tanım gereği hiçbir zaman o hedefe varmış hissetmez. Ve sanırım çevremizde gördüğümüz o tuhaf tablonun, yani aslında en sağlıklı çalışan ama aynı zamanda kendini en çok hasta ve yorgun hisseden kuşağın açıklaması da bu. Aslında bu fikrin çok eski bir kökü var. Modern iktidarın en kalıcı biçiminin gözetimi olduğunu yazmış. Ama kaba, dışsal bir gözetim değil, içselleştirilmiş olanı. O meşhur panoptikon tasarımını hatırlayın. Ortada bir kule var. Çevresinde hücreler var. Ve mahkumlar ne zaman izlendiklerini bilmedikleri için bir süre sonra kendilerini denetlemeye başlıyorlar. Kule boş olsa da artık davranışlar değişmiş oluyor. Bunu 19. yüzyılın hapishaneleri, okulları ve hastaneleri için yazdı. Ama itiraf edelim, kule artık bir mimari değil, artık bileğimizde o kule ya da parmağımızda ve içi hiç boş değil. 24 saat boyunca kaydediyor. Ve üstüne üstlük bize kimse bunu dayatmadı. Biz kendimiz gittik, parasını verdik, mağazadan aldık. O şık kutusundan çıkardık, şarj ettik, taktık. Ve kuleyle de yetinmedik, birbirimize de gözcü olduk. Skorların da bir sosyal hayatı var artık, fark ettiniz mi? Sabah kahvaltısında eşlerin birbirine uyku skorlarını söylemesi ya da arkadaş gruplarında dönen adım yarışmaları, dün gece nasıl uyudun sorusuna iyi uyudum değil de sayıyla verilen cevaplar. Ölçüm mahrem bir öz bilgi aracı olarak başladı ama sayı doğası gereği karşılaştırılmak ister. Sonuç olarak bir hissi kıyaslayamazsınız. Ben daha kötü hissediyorum. Ben daha iyi hissediyorum. Ben senden daha çok yorgunum. Bunu kıyaslayamazsınız. Ama sayılar öyle değil. 87 ile 62 yan yana geldiğinde hiyerarşiyi kendisi kurar zaten. Böylece bedenlerimiz en dinlendikleri anda bile sessiz bir lige kaydolmuş oluyorlar. Kimse kaydolmak istememişti oysa. Sadece kendini tanımak istemişti. Evet, buraya kadar anlattığım hikaye herkes için aynıymış gibi görünüyor ama değil. Şimdi konunun benim için asıl ağır olan kısmına geliyorum. Çünkü bu ölçüm kültürü herkesin omzuna aynı ağırlıkta binmiyor. Ve bunu ölçmek için çok uzağa bakmak da gerekmiyor. Sadece kimin nasıl ölçüldüğüne bakmak gerekiyor. Kadın bedeni modern tarihin belki de en çok ölçülmüş nesnesi. Bunu söylerken abartmıyorum. Korse ölçüleri, beden ölçüleri, banyo tartıları, kalori defterleri, ideal kilo tabloları, kadınlara bedenlerinin sürekli düzeltme ve denetleme alanı olduğu yüzyıllardır birçok dilde anlatıldı. Bazen moda diliyle, bazen sağlık diliyle, bazen de ahlak diliyle. Naomi Wolf 90'ların başında güzellik mitini yazdı ve buna şöyle bir isim koydu. Güzellik kadın için bir görünüş olmaktan çok bitmeyen bir emek biçimidir. Görünmez, sonu gelmez ve ücretsiz bir mesai. Peki o mesai nereye gitti dersiniz? Hiçbir yere. Sadece kılık değiştirdi. Bugün bir kadına zayıf ol demek kaba kaçıyor. Ama sağlıklı ol demek zarif, hatta şefkatli duruyor. Oysa ikisi de aslında hemen hemen aynı adrese teslim ediliyor. Temiz beslenme listeleri, hormon dengeleme protokolleri, sosyal medyada dolaşan kortizol yüzü gibi kavramlar, stresin bile artık bir görünüm kusuru olarak kodlandığı bir dil. Döngüye göre yaşamak, döngüye göre spor yapmak, döngüye göre beslenme, ışıltılı ciltler, cilt bariyerleri, içeriden gelen güzelliği. Fark ettiniz mi? Sağlık estetize edildi.
Sağlıklı görünmek, güzel görünmenin daha yeni ve daha az itiraz edilebilir yeni adı oldu. Çünkü güzelliğe itiraz edebilirsiniz, yüzeysel diyebilirsiniz, dayatma diyebilirsiniz ama sağlığa kim itiraz edecek ki? Sağlık tartışma bitiren kelimedir. Ve tam da bu yüzden eskinin güzellik emeği bugünün sağlık emeği olarak devam ediyor ama daha temiz bir vicdanla. Bu alanda yıllardır çalışan bir sosyolog var, Deborah Lupton. Öz ölçüm kültürü üzerine yazdıklarında beni en çok düşündüren ve durduran şey şu oldu. Kadınlara yönelik izleme teknolojileri ağırlıklı olarak üreme, kilo ve görünüm, güzellik altında toplanıyor. Döngü uygulamaları, doğurganlık takvimleri, gebelik takipçileri, kalori sayaçları. Kabaca söylersek erkeklere daha çok performans satılıyor. Daha hızlı koş, daha çok ağırlık kaldır, daha derin uyu gibi. Kadına ise daha çok denetim satılıyor. Üstelik öz bakım ambalajında, pastel renklerde ve yumuşak bir dille. Ve bu verilerin nereye gittiği de cinsiyetten bağımsız değil. Bir adım sayısı bilgisinin sızmasıyla bir döngü takviminin sızması aynı ağırlıkta şeyler değil tabii ki. Kadınların bu uygulamaları emanet ettiği bilgiler mesela işte aylık döngüleri, gebelikler, kayıplar dünyanın pek çok yerinde son derece hassas, bazı yerlerde ise doğrudan riskli bilgiler. Son yıllarda bu uygulamaların veri paylaşımı pratikleri üzerine yürüyen tartışmaları takip edenler bilirler. Bedenini tanı davetiyle toplanan bilgiler hiç aklınıza bile gelmeyecek masalarda dolaşabiliyor. Yani öz bilgi olarak başlayan şey bir noktada bir başkasının bilgisine dönüşebiliyor. Bu da ölçüm meselesinin sadece psikolojik değil, politik bir mesele olduğunu da hatırlatıyor bize. Özellikle söz konusu kadın bedeni ise. Bu dile biraz daha yakından bakalım çünkü dil hiçbir zaman masum değildir. Türkçe'de çok korkunç bir deyim var. Hepiniz duymuşsunuzdur. Kendini bırakmış. 2 kelime. Ve neredeyse her zaman kadın için kullanılıyor. Ve bu ifade içinde kocaman bir dünya görüşü taşıyor. Bu ifade şunu söylüyor. Bedenin üzerinde sürekli çalışılması gereken bir proje olduğu ve çalışmayı bırakmanın bir tür ahlaki gevşeme olduğu ve bu gevşemenin herkes tarafından görülebilir ve yargılanabilir olduğu. Kendini bırakmak. Sanki insan kendini bir an bile elinden bırakamazmış gibi. Sanki var olmak kesintisiz bir tutma eylemiymiş gibi. Ve bu ifadenin başka dillerde birebir karşılıkları da var. Yani mesele yerel değil, yapısal. Şimdi bu eski ifadeyi yeni ölçüm kültürüyle yan yana koyalım. Cihazlar kendini bırakmamanın nihayet nesnel bir kanıtını sunuyorlar. Skorlarınız iyi ise bırakmamışsınız demektir. Ve bu kanıt üretme işi giderek bir de seyirci kazanıyor. Sağlık içeriye dönüştü. Sabah rutini videoları, bir günde ne yiyorum akışları, yeşil içecekler, buz banyoları, güne 5'te başlıyorum rutinleri. Bunların izleyicileri ağırlıkla kadın, üreticileri de ağırlıkla kadın. Ve içinde dolaşan duygu ilhamdan çok sessiz bir kıyas. O yapabiliyorsa ben niye yapamıyorum? Kimsenin kadrajın dışını görmediği bir kıyas maalesef. O videodaki sabahın arkasında kaç tane yardımcı el var? Kaç tane iptal edilmiş sorumluluk var? Bunların hiçbiri bilinmiyor. Görünen sadece performans. Görünmeyen performansın altyapısı. Ve burada çok eski bir hikaye yeni bir bölümle devam ediyor. Görünmeyen emek. Kadının ev içerisindeki karşılıksız emeğinin üzerine 10 yıllardır yazılıyor. Sonra duygusal emek de eklendi bu literatüre. Herkesin halini, hatırını, doğum gününü, kırılganlığını yöneten o zihinsel yük. Şimdi bir yenisi daha ekleniyor gibi görünüyor. Optimizasyon yükü. Evdeki herkesin uykusunu, yemeğini, vitaminlerini, doktor randevularını zaten düşünen kişi, çoğu evde hala kadın. Şimdi bir de kendi verilerini yönetiyor. Kendi döngüsünü, kendi demir seviyesini, kendi vitamin seviyesini, kendi adım sayısını, kendi toparlanma skorunu. Gün bitiyor, mesai bitmiyor. Gün bitiyor, mesai bitmiyor. Çünkü artık uyku bile o mesainin bir parçası ve yarın sabah o not açıklanacak. Bir şey daha var, üzerinden atlayamayacağım. Barbara Ehrenreich'ın hayatının son kitaplarından bir tanesinde Natural Causes'ta sağlıklı yaşam kültürünün en dokunulmaz varsayımına saldırıyor. Kontrol varsayımına. Ehrenreich'ın söylediği şey hem rahatsız edici hem de özgürleştirici bir şey. Diyor ki her şeyi doğru yapsak bile beden nihayetinde kendi bildiğini okuyor. Hücresel düzeyde tam bir kontrol mümkün değil.
Ve buna rağmen kültür tam tersine vaaz ediyor. Doğru yaşarsan, doğru ölçersen, doğru optimize edersen hastalık da, yaşlanma da senin yönetiminde. Bu vaadin faturası kadına daha ağır kesiliyor. Çünkü iyi yaşlanmak denen şey kadın için neredeyse bir performans değerlendirmesi. Yaşımı iyi taşıyor cümlesini biliyorsunuz değil mi? Bu cümle bir iltifat gibi söyleniyor aslında. Ama içinde bir sınav saklı. Yaşını iyi taşımak bir başarıysa taşıyamamak nedir? Bir ihmal mi? Bir tembellik mi? Sağlıklı yaşamın bir tiranlığa dönüştüğü yer tam da burası. Bedenin doğal seyri bile kişisel bir karne malzemesi haline geliyor. Ehrenreich'ın bu kitabı yazarken yaşça ilerlemiş bir kadın olduğunu da hatırlatmak isterim. Söylediklerinin ağırlığı da biraz buradan geliyor zaten. Bir noktada artık istemediği taramaları ve rutin kontrolleri reddettiğini de anlatıyor. Bir ihtimal olarak değil de bir bilinçli tercih olarak. Kalan zamanını bekleme odalarında değil de yaşayarak geçirmek istediğini söylüyor. Bu tavrı herkes paylaşmak zorunda değil elbette. Ben de her cümlesine katıldığımı söyleyemem. Ama içindeki soruyu çok değerli buluyorum. Sağlık hayatın hizmetinde bir araç mı yoksa hayatın kendisinin önüne geçebilen bir amaç mı? Sağlıklı olmak için yaşamakla yaşamak için sağlıklı olmak arasında. Kelime oyununa benziyor ama değil. Koca bir hayat felsefesi farkı var. Ve ölçüm kültürü hiç sesini yükseltmeden bizi birinciye itiyor. Ve işte paradoks. Bütün bu araçlar kadına özgürleşme diliyle satılıyor. Bedenini tanı. Verilerinin sahibi ol. Kontrol sende. Bu dilin içinde bir hakikat payı da var. Oraya da geleceğim çünkü bu hikaye tek taraflı değil. Ama pratik çoğu zaman şöyle işliyor. Kontrol vaadi yeni bir sorumluluk üretiyor. Sorumluluk başarısızlık ihtimalini üretiyor. Yani yorgunsanız, uykunuz bozuksa, kilonuz oynadıysa veriler ortada, suçlu belli. Siz. Bakım yükü, gece 3'te uyanan bir çocuk, evde olan yaşlı bir ebeveyn, bir de mesailer var. Bunların hiçbiri grafikte görünmüyor. Grafikte yalnızca siz varsınız tek başına böyle bir çizgi olarak. Bir gözlemim daha var. Özellikle benim yaşımdaki ve benden büyük kadınları ilgilendiren. Optimizasyon pazarı uzun süre gençliğe konuştu. Şimdi rotasını çevirdi. 40 yaş üstü kadın sektörün yeni keşfi. Menopoz teknolojileri, hormon takip uygulamaları, longevity protokolleri, yaşa özel takviye abonelikleri. Ve buradaki dil yine çift katmanlı. Bir yanıyla gerçek bir boşluğu dolduruyor. Çünkü menopoz tıbbın ve kültürün yıllardır sustuğu bir alan. Kadınlar bu alanda çoğu zaman yalnız bırakıldı. Ama öte yanda aynı sessizlik şu an bir pazar fırsatı olarak değerlendiriliyor. Yaşlanmak yönetilmesi gereken bir kriz. Orta yaşsa optimize edilmezse kaybedilecek bir dönem olarak anlatılıyor. Kadınlara önce görmezden gelinmenin acısı yaşatıldı. Şimdi de görülmenin faturası kesiliyor. Bu ikisinin arasında bir yer olmalı. Mesela görülmek ama proje haline getirilmemek. O yere henüz kimse tam olarak inşa edemedi. Burada garip bir şey var. Kimse bunu yüksek sesle söylemek istemiyor. Ölçmek bilmek değildir. Hatta bazen tam tersi. Ölçtükçe hissetmekten uzaklaşıyorsunuz. Çünkü sayılar yavaş yavaş duyguların yerine geçiyor. Aç mıyım acaba? Bakayım bir uygulama ne diyor? Yorgun muyum? Bir bakayım skorum kaç? Dinlendim mi? Bakayım yüzük onaylıyor mu? Yani bedenin kendi dili, o yavaşça geri çekilme hissi, omuzlardaki gerginlik, içeriden gelen bugün artık biraz yavaşla hissi giderek duyulmaz hale geliyor. Çünkü artık daha yüksek sesli bir tercüman var ve tercüman konuştukça asıl dili unutuyoruz. Uyku araştırmacıları bunun için yeni bir kavram ürettiler. Birkaç sene önce de literatüre girdi. Bunun adı ortosomnia. Ne demek biliyor musunuz ortosomnia? Mükemmel uyku verisi takıntısının uyku bozukluğuna yol açması. Yani uyuyalım diye taktığımız cihazın uyku kaygısı yaratması. Modern hayat içerisinde bundan daha yerinde bir metafor bulmak çok zor. Çözüm diye aldığımız şey problem büyütüyor. Galiba asıl kayıp şu, kendimizle aramıza bir hakem girdi. Nasılın sorusu birinci tekil şahıstan alınıp üçüncü bir göze devredildi. Ve bir soru bir kez devredildi mi geri almak çok zor oluyor. Çünkü bu kas gibi bir şey. Yani kendi bedeninin içeriden okunması. Ve kullanılmayınca da zayıflıyor. Psikolojide bunun bir adı var, iç algı. Bedenin içinden gelen sinyalleri işte açlığı, tokluğu, yorgunluğu, gerginliği fark etme ve okuma becerisi. Araştırmacılar bu becerinin duygusal sağlıkla yakından ilişkili olduğunu söylüyorlar. Diyorlar ki kendi bedenini okuyabilen insanlar kendi duygularını daha iyi okuyabilirler.
Peki size o zaman bir soru soruyorum. Biz bu okumayı sistematik olarak dışarıya devrettiğimizde sizce bir alışkanlık mı değiştiriyoruz yoksa bir becerimizi mi zayıflatıyoruz? Daha da düşündürücüsü bu cihazların içine doğmuş ve bu cihazlarla büyüyen bir nesil var artık. Açlığını uygulamadan, yorgunluğunu skorlardan öğrenen ve öğrenecek olan çocuklar var. Onlar için içeriden bilmek hiç var olmamış bir şey olacak yani. Bizim kaybettiğimiz şeyi onlar hiç edinmemiş olacaklar. Bu cümleyi kurarken bile bir ağırlık hissettim ben. Çünkü kayıp en sessiz halini kaybedildiğinin fark edilmediği yerde alır bence. Evet ve şimdi tam burada ilginç bir şey daha oluyor. Bir süredir gözlemlediğim, giderek belirginleşen bir karşıt akıntı var. İnsanlar yavaş yavaş sessizce cihazlarını çıkartıyorlar. Büyük bir isyan değil, manifestolar da yok, kampanyalar da yok. Daha çok bir yorgunluk, bir ölçüm yorgunluğu. Her sabah bir karneyle uyanmak istemiyorum diyen sessiz bir geri çekilme. Mesela tatile saatini götürmeyenler, uyku takibini kapatanlar, skoru silip sadece saati takanlar. Mesela artık bilmek istiyorum değil de hissetmek istiyorum diyenler var. Buna paralel kültürün genelinde duyunun geri dönüşünü izliyoruz. Düşük uyaranlı deneyimlere yöneliş var. Veri üretmeyen, paylaşması zor olan şeyler. Sıcak su, loş ışık, amaçsız uzun yürüyüşler, kağıt kitaplar, sayısı tutulmayan yüzmeler, bir şeyin kaydedilmeye değer olup olmadığını sorgulamadan yaşanan saatler. Etrafında çoğalan başka işaretler de var. Mesela kulaklıksız yürüyüşe gidenler var. Kulaklıksız yürümeyi bilinçli bir tercih olarak anlatan insanlar var. Sanki sessizlik yeniden öğrenilmesi gereken bir beceriymiş gibi. Ellerle yapılan işlere geri dönüş var. Örgü, seramik, ekmek yapma, analog fotoğraf makineleri tekrar kullanılıyor. Kağıt, ajandalar, akılsız telefonlara yönelmeler. Bence hepsinin ortak paydası aynı. Sonuç üretmeyen, veri bırakmayan, kimseye rapor edilmeyen zaman, ölçülmeyen zaman. Ve dikkat ederseniz bu yönelişin ön saflarında yine kadınlar var. Belki de en çok ölçülen bedenin sahibi olarak ölçüsüzlüğün kıymetini ilk fark edenler onlardır. Bir şey daha var, haz kelimesi geri dönüyor. Uzun süre wellness dilinden neredeyse sürgün edilmişti. Her şeyin bir işlevi olmak zorundaydı. Yemek, yakıt, uyku, toparlanma, yürüyüş, kardiyoydu. Şimdi yavaş yavaş işlevsiz olanın savunusu da yükseliyor. Sırf lezzetli olduğu için yenen yemek, sırf güzel olduğu için yapılan yürüyüş ve hiçbir şeyi desteklemeyen bir öğlen uykusu. Haz uzun bir aradan sonra kendini açıklamak zorunda olmadığı bir masada oturuyor. Eğer siz de bir süreliğine o yüzüğü, saati, o sayaçları hayatınızdan çıkartmayı düşündüyseniz ilk günler hiç de huzurlu geçmiyor. Bunu biliyorsun. Tuhaf bir çıplaklık hissi oluyor. Bilekte, parmakta bir boşluk hissi oluyor. Ve zihninizde o sorular oluyor. Acaba bugün kaç adım attım? Acaba uyku skorum neydi? İyi uyudum mu gerçekten yoksa sadece bana mı öyle geliyor? Gibi sorular. O bana mı öyle geliyor kısmı var ya aslında orası çok şey anlatıyor. Kendi kendimize duyduğumuz güvenin ne kadar incelmiş olduğunu görüyoruz orada. Sanki his kanıtsız kabul edilemeyecek bir şeymiş gibi. Ama sonra bir şeyler gevşemeye başlıyor. Sorular seyrekleşiyor. Yürüyüş sadece yürüyüş olmaya başlıyor. Ve bir gün hiç beklemediğiniz bir anda bugün iyi hissediyorum diyorsunuz. Hiçbir cihaza bakmaya gerek duymadan. Bu da içinizde kaybettiğinizi sandığınız o kasın hala yerinde durduğunu size hatırlatıyor. Lüks endüstrisi bunu çoktan okudu. Çünkü lüks kültürün gittiği yeri herkesten önce koklar. Aman gibi otel gruplarının sessizlik satması da tesadüf değil. Giderek daha az deneyim paketi ve daha fazla sizden bir şeyin talep edilmediği zamanlar. Spa dünyasının da dili değişiyor. Birkaç yıl önce her şey biyometrik taramalar ve kişiselleştirilmiş protokoller üzerineyken şimdi en sofistike mekanlar duyuya yöneliyorlar. Dokuya, kokuya, sıcaklığa ve karanlığa. Hermes'in 10 yıllardır aynı sükunetle savunduğu zaman anlayışını bir düşünün. Acele etmeyen ellerin yaptığı nesneler. O ev bugünün diliyle bakılınca neredeyse bir test savunuyor. Değerli olan hızlandırılmayan şey. Ölçülüp sıkıştırılamayan şey. Aesop'un dünyası da benzer bir şey söylüyor bana kalırsa. O mağazalara girenler bilirler. Kimse size bir şey kanıtlamaya çalışmaz. Vaatler mütevazidir, dil sakindir, deneyim neredeyse tamamen duyusaldır. Koku, doku, suyun sesi. Bu ürün sizin cildinizi yüzde şu kadar iyileştirecek diyen bir grafiği yoktur yani. Ve tam da bu yüzden ölçüm çağında neredeyse radikal bir duruş gibi okunuyor. İddiasızlığın kendisi bir iddiaya dönüşmüş durumda. Son yıllarda çok konuşulan sessiz lüks kavramının sağlıktaki karşılığı bu olabilir bence. Adına da sessiz sağlık diyebiliriz. Yani logosuz lüks neyse skorsuz sağlık da o.
sergilenmeyen, kanıtlanmayan, sadece yaşanan sağlık. Gerçek lüks nasıl kendisini bağırmak zorunda hissetmiyorsa, gerçek sağlık da kendini raporlamak zorunda hissetmeyendir. Ve İstanbul'da yaşayan biri olarak söyleyeceğim ki bir hamamın loş kubbesi altında hiçbir şey ölçülmez. Nabız takip edilmez, süre tutulmaz, skor verilmez. Sıcaklık vardır, taş vardır, zaman vardır. Belki de yüzyıllardır orada duran şey bizim düşük uyaranlı wellness diye yeni keşfettiğimiz şeyin ta kendisidir. Bazen en yeni fikir en eski odadır. Evet, şimdi burada durup kendi anlattığım hikayeye bir de şüpheyle bakmak istiyorum. Çünkü beni tanıyanlar bilirler, güzel hikayelere karşı tetikte olmayı severim. Özellikle de kendi anlattıklarıma. Birincisi, bu geri tepmenin kendisi de hızla bir pazara dönüşüyor. Yani artık ölçmemek de satılıyor. Dijital detoks kampları, telefonsuz oteller, fişi çekilmiş tatil paketleri. Bağlantısız olmak yeni bir statü göstergesine dönüşme yolunda. Çünkü sürekli ulaşılabilir olmak zorunda olmamak başlı başına bir ayrıcalık. Herkes telefonunu kapatamıyor. Kapatabilenler çoğu zaman en korunaklı olanlar. Yani dikkat. Performanstan kaçış da bir performansa dönüşebilir. Sabah skorunu paylaşan insanla ben skor tutmuyorum diyen insanın arasında aslında tahmin ettiğinizden çok az bir fark var. İkisinde de bir seyirci var çünkü. Ölçüm herkes için bir tahakküm değil. Bunu soyut bir hakkaniyetle söylemiyorum. Ben fibromiyalji ile yaşıyorum. Verilerim onlarca yıl bir şeyin yok dedi. Bedenim başka bir şey söylüyordu ama tahlillerim bambaşka şeyler söylüyordu. O yüzden ölçümün iki yüzünü de çok iyi biliyorum. Hem kanıt getirme ihtiyacını hem de sayının hissi susturma gücünü. Verinin görmediği bir bedende yaşamak insana şunu öğretiyor. Son söz hiçbir zaman grafiğin değil. Kronik bir hastalıkla yaşayan insanlar için o veriler gerçekten hayati olabiliyor. Aylarca fark edilmeyecek bir hastalığı cihazlar görünür kılabiliyor. Ve özellikle kadın sağlığı söz konusu olduğunda acı bir ironi var burada. Tıp araştırmaları 10 yıllar boyunca ağırlıklı olarak erkek bedeni üzerinden yürütüldü. Kadınların semptomları daha geç ciddiye alındı. Daha az çalışıldı. Daha çok psikolojik etiketiyle geçiştirildi. Böyle bir tarihin içinden gelen bir kadın için kendi verisini toplamak bazen şu cümleyi kurmanın tek yolu. Madem kimse beni dinlemiyor, kanıtımı kendim getiririm. Bunu görmezden gelirsek hikayenin yarısını anlatmış oluruz. Aynı cihaz bir elde denetim, başka bir elde ses olabiliyor. Üçüncüsü de şu. Bazı insanlar bu cihazlarla gerçekten çok iyi yaşıyorlar. Bunu es geçmek entelektüel bir kolaycılık olurdu. Yıllardır ertelediği yürüyüşe bu cihaz sayesinde başlayan, uykusuna ilk kez bir cihazın dürtmesiyle daha fazla dikkat eden insanlar var tabii ki. Yani bu ölçüm bazı insanların hayatında güzel bir kapı açtı. Bu bir gerçek. Sanırım ayrım tam olarak şurada gizli. Araç bir dönem iskeleti olarak mı kullanılıyor yoksa kalıcı bir vasi olarak mı? İskele bina kendi ayakları üzerinde durunca sökülür. Vasi hiç gitmez. Ve zamanla o araçlarsız karar veremez hale geliriz. Yani şöyle diyebiliriz. Bir cihazın hayatımızdaki en sağlıklı hali kendini bir gün gereksiz kılabildiği halidir. Ama sektörün iş modeli tam tersini istiyor. Vazgeçilmez olmasını istiyor. Abonelikler, seriler, bildirimler bunların hepsi bu yüzden var. Yani araçla aramızdaki ilişkide bizim niyetimizle onun tasarımı her zaman aynı yöne bakmıyor. Bunu bilmek bile ilişkiyi değiştiriyor. Demek ki mesele cihaz değil. Mesele sayının hissi ikame edip edemediği. Aracın amaca dönüşüp dönüşmediği. Ve galiba sorulabilecek en dürüst soru şu. Bu veri bana mı hizmet ediyor? Yoksa ben mi ona hizmet etmeye başladım? Sabah skora baktığımda kendimi daha mı iyi tanıyorum yoksa daha mı sıkı denetliyorum kendimi? Bu ikisinin arasındaki çizgi çok ince ve sanırım her birimiz için farklı bir yerden geçiyor. Artık videoyu bitirmem gerekiyor. Ve kapanışa gelirken size bir şey itiraf etmem gerekiyor. Bu videoyu hazırlarken en çok üstünde durduğum an videonun başında anlattığım andı. Sabah sayıyı görmeden önceki o birkaç saniye fena değilim diyorsunuz ya kendi kendinize. Sonra ekran açılıyor, başka bir ses devreye giriyor. O birkaç saniye gün içerisinde kendi bedenimizle baş başa kaldığımız neredeyse tek an. Ve giderek kısalıyor. Bu konuşmanın başında bedenimi dinlemek istiyorum lafının öz şefkat gibi geldiğini söylemiştim. Hala daha öyle düşünüyorum. Niyet gerçekten o. Ama artık aradaki farkı çok net görüyorum. Dinlemek ve denetlemek aynı kapıdan giren iki misafir gibi. Dinlemek cevabı önceden bilmeden sormaktır. Ne gelirse onu duymaya hazır olmaktır. Denetlemekse cevabın ne olması gerektiğini bilerek bakmaktır. Sapma var mı diye. Cihazlar biz birincisini isterken bize ikincisini öğretiyor. Belki de bütün mesele o ilk niyete geri dönmenin bir yolunu bulmaktır. Belki de yapılabilecek en küçük, en sessiz deney şudur. Yarın sabah
Elinize telefonu almadan, o skoru görmeden önce kendinize bir sorun nasılım diye. Ve cevabı bir sayıyla değil, bir cümleyle vermeye çalışın. Biraz yorgunum ama kafam açık. İşte omuzlarım gergin, canım sessizlik istiyor. Sonra isterseniz o skora yine bakın. Ama artık ikinci görüş olarak bakın. Çünkü bütün bu konuşma en sonunda tek bir soruya iniyor. Kendi bedeninizle aranızdaki konuşmada söz kimde? Ve bir gün bütün bu cihazlar sussa, hiçbir skor, hiçbir grafik, hiçbir onay olmasa nasıl olduğunuzu bilebilir misiniz? Bilemiyorsanız belki de asıl bakılması gereken ekran odur. Biliyorum bu video gerçekten çok uzun bir video oldu ama bu video Modern Kadının Bedeni serisinin ilk videosuydu. Önümüzdeki bölümde şunu konuşmak istiyorum sizinle. Uzun yaşam bilimi kadınları neden bu kadar geç keşfetti? Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.